Siema, siema, z tej strony Maro. Dzisiaj drugi poradniczek, taki bardzo, bardzo króciutki. Chciałbym Wam pokazać, jak zrobić własne tablice rejestracyjne w Euro Truck Simulator 2. Można też w Amerykanie tak samo zrobić. A więc tak, na początek musimy, ci, którzy nie mają, połączyć swojego Euro Trucka z World of Truck. World of Truck. Jeśli już to mamy zrobione, wchodzimy na stronę World of Truck, na tej, której ja teraz jestem. Już jestem zalogowany, żeby nie było widać moich danych, hasła i tak dalej. To każdy rozumie. Teraz tak, następny krok. Wchodzimy w mój page. Następnie tu mamy różne zakładki, tak? Tutaj. Profile, coś tam jeszcze. Wchodzimy w profile, przeczytam tak, jak to jest napisane. Profile customization. Customization. OK. I tutaj mamy do wyboru tablicę. Możemy sobie wybrać, jakie tylko chcemy. Proszę bardzo. Belgia. Ja Wam pokażę na polskich. Tutaj sobie tworzymy napis, jaki chcemy. Tutaj. Ja teraz mam u siebie w aucie maro.pl. A żeby pokazać, że to działa, skasujemy te maro.pl. I na przykład napiszemy ziom. Na przykład. Jeśli już to mamy zmienione, o, jeszcze zmienimy na przykład na belgijskie. Potem ja sobie to cofnę. Jeśli już tak mamy wybrane to, co chcemy, napis. 7 pozycji tylko można tutaj wpisać. Klikamy upload. I OK. Jak to mamy zrobione, możemy wejść do naszego Euro Trucka i już te tablice powinny być zmienione. A żeby to udowodnić, za chwilę się widzimy w grze. I proszę bardzo, jest ziom na tablicy. Tutaj widać. Jest zmienione. Tak to właśnie się robi. Możemy, o, jeszcze wydusić jazda, będzie lepiej to widoczne. No i są tablice zmienione. Proszę bardzo. I to na tyle. Dzięki, do następnego.